دروك نشوفوا les équations différentielles كيفاش نوجدوهم n'importe système, n'importe système. دروك نشوفوا قبل نشوفوا واحد l'exo قبل ما نشوفوا هذا. هنا في l'exo 3 قال لك on considère un mouvement harmonique non amorti. Harmonique شرحناها كده هي la variation. Non amorti, l'amorti معناتها ما عندناش amortisseur. L'amortisseur الوظيفه تاعه شيء يثبط لنا من القوه، يثبط لنا من، عفوا، من الحركه. Par exemple تكون عندنا حركه نديرو لها l'amortisseur, ça y est ثبطها, ça y est. D'un point matériel suivant une droite A à l'instant t égale à 0, le déplacement du point est x0 est égal à 0,05 mètres, la vitesse v0 est égale à 0,2 mètres par seconde, la fréquence du mouvement est f est égal à 1 multiplié fois seconde moins 1. Déterminer l'amplitude A et la phase phi du mouvement. معناتها راه عطينا كلشي، راه عطينا x 0 وراه عطينا v 0. لاحظ معايا باش تحل هذا الكلام كاع، باش تحله ترجمه اللي هو الحل تاع l'équation différentielle كما كنا نكتبو بلي x en fonction de t est égal à cosinus oméga t plus phi. Donc هنا هذه راهم عاطينها لنا، من موراها اش دير؟ تشتقها هذه x، تشتقها، وكي تشتقها اش تعطيك؟ تعطيك v مشتقة تاع dx sur dt, c'est la vitesse, est égal الاشتقاق تاع دا a, c'est constante، المشتقة تاع دا، المشتق تاع دا من الداخل، ومن بعد تشتغل cosinus ال oméga تخرجها، ولا ال cosinus الاشتقاق تاعها هو moins sinus oméga t plus phi. هذه هي. مليح. دروك هنا راه عندنا la vitesse وراه عندنا le trajectoire x. دروك هنا راهم عاطينا les conditions initiales x à t égale 0، راهم عاطينها 0 0 5، وراه عطينا v à t égale 0, c'est 0 2. دروك نطبقوهم هنا، نشوفوهم هادو les deux، نشوفوهم. دروك v ولا x, pardon, x à t égale 0 est égal à cosinus quoi؟ هادي تروح في ال zéro، تبقى لنا cosinus t, et v à t égale à 0 égale à moins a oméga sinus 0, sinus phi, pardon, sinus phi، خاطش هادي 0. دروك هنا خاطش هو اش قال لي؟ Déterminer l'amplitude et la phase. لازم تكون عاقل على السؤال، l'amplitude et la phase du mouvement. دروك غادي نشوف فين نجبد l'amplitude. L'amplitude غادي نجبدها نربع هذه، هذه نربعها وهذه نربعها، شنو تولي لي؟ دروك تولي لي x au carré 0 est égal a carré cosinus au carré phi et v au carré est égal à هذه غادي نربعها، تما تولي لي a carré oméga carré، moins باينه تروح parce que c'est moins تولي positif, carré sinus au carré phi. وانا شنو نعرف؟ نعرف بلي cosinus au carré phi plus sinus au carré phi égal à quoi? Est égal à 1. دروك هادو نرجعهم est égal à quoi? Égal à 1. Donc هادي مع لي هادي قبل x شحال عطاوها لي à t égal à 0؟ X عطاوها لي 0 0,05، نعوضها نربحها، كما تولي لي 0,05 05 au carré، وال v égal à 0 راهم عاطينها لي égal à 0,2، كما تولي 0,2 au carré. Donc هادو غادي نطبقها هنا، cosinus au carré هي هادي، هادي نخرج ال cos شحال تساوي وال sinus شحال تساوي ونجمعهم. ما دروكش تولي لي دروك. غتولي لي هنا ال cos، شحال تساوي cos؟ 0,05 au carré sur a carré. تما دروك تولي لي cosinus au carré phi est égal à 0,05 au carré par a au carré. و sinus au carré phi est égal à sinus au carré 0,2 au carré sur a carré oméga carré. دروك نجمع ال cos هادو، هادي au carré plus sinus au carré est égal à quoi؟ Est égal à 1. معناتها هادو نجمعهم، تما تولي 0,005 au carré sur a carré plus 0,2 au carré sur a carré oméga carré est égal à quoi؟ Est égal à 1. هيا منا غادي نخرج l'amplitude، منا نخرج l'amplitude. هيا دروك شنو تولي لي؟ دروك تولي لي كيما هنا، غتولي لي 0,5 0,05 au carré sur a carré est égal à، هادي نقولها منها، moins 0,2 au carré sur a carré oméga carré. دروك هنا غادي نحاول، هادي في دي تساوينا هادي في دي، معناتها تولي لي 0,05 au carré fois a carré oméga carré est égal à quoi؟ Moins 0,2 au carré a carré. وهادي نقولها منه ça y est direct، تخرج a عامل مشترك ولا، تما تولي لي دروك a carré هذا a carré، وهادي غادي تنقلها منها تولي لي positif، تنقلها منها تولي لي positif. تما دروك تولي لي a carré 0,2 carré، pardon، هنا plus 1، plus 1 هنايا، معناتها هادي رانا دايرينها فوق، هادي رانا دايرينها فوق. خرجها direct دروك، قادر تخرجها غير منها 1 sur a carré، خرجها comme facteur وصاي. هادي 1 sur a carré، 1 sur a carré fois هادي 1 sur a 0,05 carré 0,5 carré، هنا 5 carré plus 0,2 carré sur oméga carré. Sur oméga carré est égal à 1. Donc, a carré, 1 sur a carré, pardon, 1 sur a carré est égal à 1 sur 0,05 au carré plus 0,02 au carré, 0,2, pardon, 0,2 carré sur oméga carré. Donc A, c'est l'inverse, est égal à en même temps la racine de 0,05 au carré plus 0,2 au carré sur oméga carré. هذه هي. والاوميغا ماشي جبدها oméga، oméga نعرف القانون، نعرف القانون بلي oméga est égal à 2 pi sur T، خاطش T هي 2 pi sur oméga، 2 pi sur T. وهنا في l'exercice راه عاطيني هنايا، راه عاطيني la fréquence، عطينا la fréquence، معناتها la fréquence نجبد منه la période T. Donc implique oméga est égal à 2 pi sur، و T هي 1 sur f، 1 sur f. Donc oméga est égal à 2 pi f، 2 pi f. وتعوض زيد la phase دروك، la phase باش نجبدها، la phase كيفاش نجبدها؟ نعاود نولي هنا، جبدت هنا ال cos وهنا ال sinus. ال cos هنا وراه، هنا ال cosinus au carré، هنا لا. صح، نجبدو ال cos وال sinus كيما هنا راني مربحها. هنا نجبدو ال cos. ال cos هنا شحال يساوي؟ ال cos implique cosinus phi est égal à x، x à t égal à 0. X à t égal à 0 هي 0,05، 0,5 par l'amplitude A، و l'amplitude اللي جبدناه دروك. وال sinus، sinus phi est égal à quoi؟ Est égal à V est égal à 0 هي 0,2 sur quoi؟ Moins A oméga. هيا دروك شنو ندير؟ نقسم sinus على cos. Sinus على cos شنو تعطيني؟ Sinus على cos تعطيني tangente. هكا دروك sinus على cos، sinus phi، sinus phi sur cosinus phi est égal à quoi؟ هادي غادي نديفيزيها par deux. Sinus، ال A غتروح هنا مع ال A، ال A تروح هنا مع ال A، شنو تبقى لي دروك؟ تبقى لي 0,2 sur، خاطش هادي غتولي المقلوب، هادي غتقسمها على لي دروك تولي لك 0,2 sur 0,05 égal 0,2 sur 0,05 بال moins bien sûr oméga. هاي ايوا هنا، وهادي sinus sur cos c'est quoi؟ C'est tangente، tangente phi, la phase. Donc la phase est égale à quoi؟ Égale à arc tangente، خاطر غتدخل arc، arc tangente moins 0,2 sur 0,05 oméga، وهذه هي la phase. كيما هكا يتحل هذا l'exo. اي exo يعطوه لك كيما هكا ولا يعطوك la solution de l'équation différentielle، تجبد منه كيما هكا بنفس الطريقه.